ucapkan selamat datang pada inisiasi kedua. Halo rekan-rekan mahasiswa yang berbahagia. Pada inisiasi ini kita akan membahas mengenai distribusi dan transportasi. Praktik baik manajemen rantai pasok tentunya sangat erat terkait dengan aktivitas pengiriman atau pemindahan produk. Pelaksanaan distribusi produk ini tentunya membutuhkan strategi yang efisien supaya menghindari kerugian yang sebenarnya yang bisa tentunya kita hindari. Mahasiswa tentunya kalian diharapkan dapat berperan aktif dan berpartisipatif menyelesaikan kegiatan pembelajaran, menyimak dan memahami materi, mengikuti diskusi dan mengerjakan latihan tes formatif yang diberikan oleh kami selaku tutor kalian. Rekan-rekan mahasiswa agar dapat selalu melihat batas waktu diskusi yang telah ditentukan setiap tutorial yang berlangsung selama 2 minggu dalam satu inisiasi. Sebelum mengikuti tutorial ini, kalian wajib mengisi kehadiran terlebih dahulu ya. Akhir kata dari saya, selamat belajar dan tetap semangat. Salam tutor.